Isio no sosongulun poinsuang di Facebook, main live. Oi, nakamanang no? Bayaan masakan? Iya. Nah, tengok. Nakamanang no? Sedap. Tuban kami ang uson, tutai na siguro. Okey, katuan Datuk, pai tutup ni ngaavi. Tuan dan kembali diti.